tuning into 3MDR 97.1 Chin FM Radio. Tu caan ahcun thusuhnak thawn caan kan hmang ding ih Chin Community of Victoria Vice President ṭuan rero laitu Pu Bawi Lian Thang thawn thusuhnak kan hmang tlang ding ih, a pakhatnak kan lo sutfiang duhmi cu kan Laimi, kan Chin culture le ti tu kan thlennak ramthumnak Australia kan si ruang Australia thu thawn pehpar in a ziangmi si a danglamnak bik timi te le ti ziangmi si a bang awknak, a ling awknak zawn te ti vek te a um pang maw timi nangmah in a hmuh dan te kha in simfiang sak thei pei maw zangfah ten? Si ka lungawi, hi thusuhnak le sanawknak ding thu ah rel duhmi a um ding ih, keimah ih palung ih ka hmuhnak, ka pumpak hmuhnak le a si maw ti ruahnak thawn kan let aw ding ih, kan Chin kan ti, kan von ti ve te cun Chin pumhuap hrang ih kan nunphung culture, Mirang ih culture a timi nunphung ti kan von lehmi hi, huap in cun kan von rel thei lo ding a, ziangahtile nunphung kan von ti cun kan thi lo tinak cu si phot ti. A si. Cumi a nung pawl ih kan nun, kan tlanlen, kan umtudan, kan ei in, kan hruk, kan ṭongkam hmuahhmuah kha himi nunphung ah culture ah a vongter ding tikah kha hmuahhmuah cu kan von sim thei lo ding ih, nan mithiam pawl ih anmah himi Mirang pawl mithiam pawl ih an relmi cun nunphung ah hin a hrampi ah hin bang aw lomi pathum a um ti kha an relmi sisehla. Ok. Cumi pathum ah anmai ṭong kan von sang lala ding ih, autonomous culture ti le theonomous culture ti le heteronomous culture tiin phun thum in a ṭhen aw ti kha an rel tlangpi a si. Cumi ah keimah hmuhnak ah Laimi Chinmi pawl Pathian tu ih kan biakmi Pathian kan biak hlan ihsin kan dinhmun kan von zuah tikah kan pawl kan rak neih dan pawl, an rak biakmi pawl kan rak zohsal tikah tui Mirang pawl ih an timi theonomous culture timi sung khami nunphung, Pathian thawn pehpar aw ih nunphung von mang khami hmangah kan lut hmang tiin ka ruat. Cumi ka ruahnak khal cu ziangahtile himi ramdang ramthumnak kan ti tak, leikil le um kan miphun hrangah cun ramthumnak te kan von hman cun kannih Lairam kan suak ih kan thlennak a vei hnihnak cu India si lo le Malaysia ti vek rak si. Tu kan thlennak netabik kha ramthum a si ding ih, anmah an mifim pawl le an hruaitu tampi le online an thusimnak pawl kan ngai tikah kannih Western pawl hi cu, nitlaknak ram pawl hi cu autonomous culture kan si an ti tikah, cunah khan keimah hmuhnak ah kan dang aw hngal. Nan a ling awknak, a pehtlaih awknak te cu ziang a si ti le, hi lam kan rung thleng khalah hi lam mi tampi kan rak thlennak ram pawl hi Pathian bia minung an rak si thotho. Vih cu an biakmi le kan rak biakmi kha, kan pupa rak biakmi kha a bang aw lo men, tiin von ruat sehla, cumi ah Pathian timi ṭongkam pakhat sal veve hnuai ah tlangleng ih nunphung neimi kan si timi kha, khami ah a tawi zawng kan sim theimi sisehla. Ok. A fiang nasa ih khatin kha a ling awk zawn ah hin Pathian nei veve kan si na timi te kha ka hnatlak zet ih ka lungawi zet. Kan pe vivo ding ih siangpa, question two nak ah ramthumnak kan ti tikah khin kan umnak tu, kan umnak ramthumnak kan culture le ti, kan culture in tu kan santhar no nawn pawl hi ziang tiang in khi a luah ban, ziang tiang in si in, positive le negative view in rel sehla cu in siatsuah ban le in ṭhathnempi timi khi na hmuh dan ziangtin na hmu? Si lungawi, cuih thusuhnak cu kan rel zo vekin keimah pumpak hmuh dan le ka zoh dan ve kha si mai ding ih, A si. Expert pi le va thiampi kan si lo tikah nan kan von let sal ding ih, hitawk ramthumnak ah kan thlen tikah a hleice in kannih Australia tla cu kan ram hruaitu pawl kha seh, khuitawk kan va telnak khalah multicultural ram kan si an ti. Nunphung tampi komkhawm aw ih thlen awknak ram kan si ti hi an uar zet in rel tlangpi a si ih, cumi tikah nan mi tu kan rel zo, a tlun kan rel zo vekin a hram kan vun kaih te cun khami bang aw lo pathum kha a kimnak ram a si ding. Cumi ah, cumi thawn nunphung kan von rel ve ten a pehtlaih aw lala mi cu biaknak sakhuanak hi a si lala ding. Ok. Mi tu kan duh, kan duh lo mah, theonomous timi culture an von relnak ah cun tui Buddhist, Hindu, a phunphun pawl an vong tel ding i, nan mi tam sawn i an ruahnak atu kan unau Muslim pawl an biaknak hi cu heteronomous culture deuh a si ti kha an ruah dan cu a si i, kannih cun kan vun thei ciah lo ding nan. Cumi ah himi ram thumnak kan thlen tikah hi ram thumnak nunphung in ol zet i in lak theinak le in ciah daih theinak cu ziang a si ti le kan ṭong in ṭong mawi lo a vong si khal le mai thu thu te sawh timi dinhmun ah a si. Nainganzi politic ṭongkam in ka hmang ding si le kan thuanthu ah midang in in rak uk dah lo, midang kut hnuai ah kan rak um dah lo ti kan rel ṭheumi a si. Tui culture nunphung thu khalah autonomous culture ti cu mai duh te i rawl ei, mai duh te rak tlanlennak hmun, mai duh te cangvaih theinak ram dinhmun thlen tikah thusim khalah kum na hung tlin cun a keimah le ka thu timi dinhmun a thleng tikah khami cu khat lamah a ṭhat lonak lam a si ding. A ṭhatnak lamah kan zoh ding a si le himi ah anmah te an dinhmun an tuah ṭha tawk theinak ding caan tampi an nei. Cumi tikah thimnak ah kannih kan ram kan dinhmun kan vun zoh sal si le innsang in hna kan ṭuan, kan zate hna kan ṭuan i kan khawl khawm cu cumi khal cu kum khat hrangah kan khop lo. Kan dinhmun kan ei in tirawl hawlnak a har. Hi lamah khai an dinhmun mi pakhat cia le an din theinak ding ei in til rawl hawl theinak kha a feh suahtir thei tikah khanah khan kan harnak te cu a si ṭheu ding hmailam khalah. Cumi dinhmun cun cu cunah kan fale a hung ṭhang lian ding khal cu anmah ten a hung ṭuan ding, an hlawh ding i an pe ding i khami keimah ka ṭuanmi, keimah ka tuahmi thinlung kha an rung nei ding. Khai nunphung ngah khan a tel ding. Cule mitu kan rel zok in nunphung kan von ti tak khan a thi hrangah rel a thei lo ve, a nungmi pawl hrang rel ding a si lo. Khai a nungmi pawl i nundan kan von zoh rawl ei ti in kha a um ding. Rawl ei ti in hi tu hi lam kan rung thlen tikah Lai rawl hnakin hi lam rawl kan duh. Khami cun duh le duh lo an man in neh cia si mai. Cumi lah kan harsatnak si ding. Si, mitu na rak rel i multicultural kan si ti khi kan cozahpi pom le uang zetmi a si bangtukin a si le siangpa, himi multicultural kan ummi kan rampi sung ihsin kan future generational pawl kha kan Lai culture le nunphung kha cinken thei dingin le theih thei dingin ziangtin si kan sawmdawm thei ding, so si kan humhimsak thei ding timi te na hmuh dan te in sim thei pei ma? Nunphung humhim ding ti tikah a hrampi ah a thupi bik cu ziang si kan biakmi. Kan pupa thuanthu kan rak sim ding si, kan pupa in tui Khristian kan timi Mirang pawl in rawhlen hlan ah nunphung an rak nei ciami a si. Khami lai ah khai an nunphung an nuntlan dan rak simtu hi zo a si ti hi kan theih lomi a si. Nan biakmi an rak nei. An biakmi cu cungmangnu tla an rak thi thei e. A hmin a dangdang an rak nei ding. Kan duh le duh lo khalah thutak thudik kan von sim ngam duh a si le khami an biakmi pawl i lam rak khih hmuh i an nunphung rak cawnmi a um timi kha tampi kan hmu thei. Ṭhimnak ah lo thlah, lo an rak thlawh tikah an mang tiangin simtu an rak nei. Himi hmun le himi ram na thlawh le na pa ṭha ding i himi hmun le himi ram cu camsiat a si ti vek mu. Thluasuah an rak dong. Khami biaknak hnuai ah an rak um. Cumi ah hitawk a pathumnak ah mitui kan chuak ah kan vun let sal ding le tu ah Khristian kan si tikah kan pu le pa nunphung i a rak um zomi ṭhimnak ah khualak an rak vah tikah, hmun dang an rak vah tikah anmah le anmah karlak ah a si zong i kan rel ṭheu tikah kannih cu lu aw lami kan si, khakhal cu thuanthu dik thotho si. Nan khami phen ah tuisan lai khal i kan von rel ding i keimah le ka tontehmi, ka hmuhmi cu, ka dawt zetmi cu ziang cia a si ti ka von sim thei lo khal le. A hleice in Lairam a rung siat hnuah a hleice in Lairam ihsin tu i India ram kan feh tikah lamzin pahnih um cu maw? Kan theih tlangpi vekin pakhat kha phih a si, pakhat kha on a si. Khami kan onnak lamzin tluan in kan feh tikah kan cawl hmun khat ah Laitui zin kan von ti lawk ke, kan theih tlangpi in zip thawn. Cumi an relmi ka lungawi zetmi le ka duh zetmi cu ziang a si ti le Pathian kan biak lan hman kan pupa an rak nenmi le an kenmi cu Khat lamzin an phih hlan ahcun khat lamzin kan feh le kan mawtaw a siat ih zarh khat, zarh hnih maw, zarh thum lamzin ah ciam bek lakah kan riat khal le kan thil a hlo ding timi phannak pakhat hman kan nei lo te. Okay. Kan rilrawng khalah, aw, rawl einak ding kan nei lo pi maw, sumpai kan nei lo pi ti kan phang lo. Kiangkap khua in in hon ken sawn lam a ti. Okay. Nan tu ih kan fehnak lamzin cu kan mawtaw a siat tikah, tuahsal a ṭul tikah, khat lam le khat lam ih riaktu kan ret cing hman kan thil a hlo a ti. Okay. Ka sim duhmi cu himi hmun ah zir ding tampi um. Kan pupa san ah tu ih kan biakmi Pathian an biak hlan ah mi thil tla an rak long aw dah lo. Thil tla an rak ṭawm maw? Thil a hlo maimai lo. Sangka tla an rak khar dah lo. Nan Khristian kan si hnuah thil a rung hlo sawn. Riangri in. Riangri in kan ṭih sawn. Khai thinlung belte kha cu tu khalah, khai thil hlonak thinlung cu Khristian kan si hnu khalah kan hlon ṭulmi a si. Hi multicultural khalah khai nunphung mawi kan pipu rak neih ciami kan sianawknak, kan peknak, kan duhnawknak pawl kha ṭha tein kilkhawi theih ding cu si ko, tin ka ruat. Si, himi zawn tiang hin mi tu na simmi kha ka lung a lut zet ih, kan culture hi si le cu, Siangsiangpa nangmah hmuh dan men a ti. Khrihfa kan si hlan ih kan sakhua, kan culture maw, Khrihfa kan si hnu ih kan culture khi khuimi hi a mawi sawn tin na hmu, nangmah ruah dan men maw? Keimah ruah dan men. Keimah san man ah ka von ti ve su ding ih, okay, ṭhimnak ah hmuh banmi ka nei cu maw? Ṭhimnak ah kan pupa pawl zuan rak dawng ih an inn ih khuang cu awn nasa ko. Nan a mak zetmi cu tu ah Laimi kan si vek, Chinmi kan si vek, khai an khuang le an tummi pawl hmangin annih cu an pawl nuam aw thei cu. Rit khal an ri, an to lo, sual aw ka hmu lo. An ri ko tiah? An ri ka ri le. Tluk phah, thau va phah. Kei ka hmu ban si kha pawl kha. Sun vu zan varin, okay, khuang an tum hlan sak ka hmu ban. Hau lo lo lo. Hau lo lo lo. Okay. Khua dangdang in zawh tlang ka hmu ban si. Nan Cumi kha cu nangmah in na hmu ban mi rori ti? Cuma ka hmu ban mi, okay, khami pawl kha Pathian an zum lo, kan von ti lawk mai ding a awl zawng in. Ma, an Pathian cu a rak dang a si khal le. Okay. Khristian an si lo, kan von ti mai ding. Nan tlawng kan hun kai ve ih phun 10, phun 8, phun 9 lam kan hung thleng ih kanmah rualpi pawl, kan Khristian si hnu, Sunday school kan kai hnuah kan rit le kan to aw cu. Nam le lung kan hmang thlang cu. Cumi khal cu keimah ih dinhmun ih tel thotho si. Cutikah khai nunphung pahnih ri cio cio si in khuimi a mawi sawn ti le cu tui thuṭhennak ka von tuah ding le cu kan pupa kha an mawi sawn. Okay. Hna cu an set ko ve. Okay. Nan kannih khal kan von rit tu santhar kan rit tikah hna set thotho a bang aw. Nan khami kha duhdawtnak thawn tuah sawn lo in ral hawl awknak kan hmang sawn maw timi kha cun tu Khristian kan si hnuah kan nunphung kan von rel ding a si le a sia sawn tampi a um ko. I kan pupa hnen ihsin kan lak theimi nunphung mawi, mi va duhdawtnak tla kan neih ciami a si. Farah tete an si nan rawl an ṭawm aw thei a si. Tuah kan ṭawm aw thei maw, kan ṭawm aw thei lo a si. Hamṭamnak sawn in kan khat ding. Himi kan tun ding ding, kan kilkhawi ding ti cun ziangah kan thupi ding ti le hi ram kan thlen hnuah cun tu anmai media pawl khal ih an relmi cu annih cun tuah ṭong dang tla an run mang ding ih liberal culture e, conservative culture e ti tla cu an thlen aw ding. Nan khami ah minung pakhat in kan zohnak in sakhua thawn a pehtlaih ruangah ziang kan zum, cui kan zummi ziangmi in kan fehpi, ziang in kan zir aw timi kha a thupi zet ding. Culture von ti ve te cun nunphung ah cun ṭong tla a vong tel ding, ca lai tla a dang ding. Cumi hmuahhmuah mah le innsang ah kanmah le ṭong cia kan fale cu kan biak thei seng cu biak a ṭul. Cui sin kan thuanthu, thuanthu dik kan sim ngam a ṭul. A sia lam khal in, a ṭha lam khal in. Cule kanmah hrimhrim khal, hitawk kan thlennak a rei lo ih Australia tla cu Laimi tui kum 10 luan fang si. A zaten kan cok rawi ding a si le. Cumi kan ra thlen dan kan thuanthu cu kan sim ngam a ṭul. A dik maw dik lo, kan sim ngam a ṭul. Cumi cu kan theihtir vivo a ṭha in ka ruat. Cumi ah thimnak ah Refugee in kan thleng. Kan background ṭha tein kan sim ding. Ziangtin kan sim. Refugee timi cu ziang a si ti an thei nawn lo cu tu ah. Si, si. Harsatnak kan tonmi an thei nawn lo. Kan sim ngam a ṭul. Tu Lairam ih kan harsatnak pawl khal kan sim ngam a ṭul. Cumi tikah anmai hrangah thudik an theih dingmi kha a thupi in ka ruat. Cumi thudik pakhat kan thuanthu simmi khal cu nunphung kilkhawi pakhat ka ruat kei cun. Ok. Si, famkim tak in rak simmi ka lungawi zet ih Sengpa. Tu the last minute, the last point pakhat te, zaangfah ten very short in rak si sak awla ti. Mi tu kan simmi pawl ṭha tuk ih cumi sung ihsin tu Generation Alpha pawl hnenah hin, leilung tlun khualipi um zate hnenah khin kan Falam mi si lawng si lo, kan Chin zaten Generation Alpha pawl ziangtin si timi, kan sawmnawl ding cala le kan nunphung timi, point pahnih pathum hrawng in hai laksak thei maw zaangfah ten? Nunphung ah kan ti zo vekin calai a rung tel ding ruangah calai kan timi cu ca ngan lam a si ding ih, thudik ka von sim ding, ngai cu a har deuh ding. Laimi in ca hi kan nei lo cu maw, ṭong cu kan nei. Ok. Tui kan ngannak ca hi kan mai ta a si lo. A si. Curuangah kan unau Tedim lam ih ummi Pau Cin Hau ih ca khi Lai ca ti kan pomsak ngam tla ṭul, ca a sinak a maw, alphabet a sinak. A dik, a dik. Kannih kan nei lo. Anan kan ṭong kan neihmi kan ngannak tui kan ngannak a tam sawn ih in khuh nehmi cu tui Mirang pawl ih an hmanmi cafang kan hmang tikah leikil kip ih ummi kan Laimi pawl kha kan Chin miphun hrang kan cah ding a si le Japan ram ih rak ummi pawl in nannih Japan ca in tu kan ṭong kha nan ngan thiam ṭul. Tuluk ram ih um in Tuluk cafang in kan ṭong kha ngan thiam a ṭul. Nan kan ngan thiam lam ah kan ṭong kha an theih cu ṭul. Kan biak thei awk sung cu kan mai ṭong, kan mai innsang ah bia sehla. Cu sin a pahnihnak ah kan biaknak ah ziang kan zir aw, ziang kan sim aw. Sakhua tel lo in nunphung hi a ngah lo. A si. Keimah hmuh dan ah. Cui sakhua kan ti tak tuizan ah sakhua ka van hmannak san khal keimah duhnak ah cun kawhhran ka ti le cu Bawi Jesuh kawhhran a din ih a thisen thawn ih a dinmi a si tikah kha cu kawhhran a si. Nan tui kan hmuhmi tampi hi Bawi Jesuh dinmi si lo kher thei. Ziangahtile amai hnenah kan zaten kan in hruai thluh lo ding. Tikah sakhua, Khristian ih sakhua pakhat in tulai ṭong ah kan vun rel ding ih, cui kan sakhua ih kan zirawknak ah ziangmi view kan zirawk timi kha a thupi zet ding. Cumi ah kan zirawknak, kan zumnak, kan aupimi in kan faile nun cu a cei vivo ding. Tui kan duh lo zem, ramdang kan duh lo zem, nu nu pa pa timi innsang dinawk pawl tla cu sakhua zirhnak ihsi an neh nawn lo mi ruang ih rung cang si. Ka ṭong dang in ka sim le, hi lam ṭong ka sang ding le, keimah hnu ka liberal zirawknak ihsin, liberal culture ihsin ra si. Pathian zumnak ah kan pa le in liberal zirhnak ah in rak luhpi pang a si hmanah tu kan ni a thleng thar in ṭong mawi lo, a vong si lo sehla, conservative, kan pa le khualam le hmun dang ih hlan ih kan nu le pa ih theih ding ahcun fundamental zirawknak ih kan feh ngam ahcun kan fale an hlauh ding le Pathian ih in humhim saknak ding cu amah Pathian sawn a si ih cumi thudik ih kan zirawk ngam cu a thupi dingin ka ruat. Cucu ka hmuh dan si. Si, Sengpa, kan lungawi zet, famkim zet le detail zet le duhsak zetin in rak simmi parah tampi kan lungawi si ti kha sim kan duh. Si, caan kan pe vivo ding ih tu cu hlamawi ngainak thawn caan kan pe ta ding ih Esther nute le Sem Hmang ihsin hlamawi kan ngainak caan a si ding. Cumi ṭheh ihsin Sia Isaac hnen ihsin Pathian thinlung ngainak thawn caan kan pe ding. Ih tui Siamah Lucy Mawi simmi siseh, U Bawi simmi siseh, hla siseh, ziangtinkim hi comment nan duh a si le, SMS code 0497102000 ah hin in rak kuat thei ringring a si timi te kha sim kan duh fawn. Tam. You are tuning into 3MDR 97.1 Chin FM Radio.